Bunenchire yamo yokweni kibina bale min konyora bara mageri guru echinchira chugo siarra itugona buyge bimeri byaba mariogo edogo etanga kuromaroire nabo yokomanya chinchira babwanitse kweboya Igori chikuria rero ebyo mebitari ebyo serikali na keregia Cereal Growers Association nabo igobeya waina na mageri okwecha 750 bali bagosera mariogo asebinyoro ime asumono wekinyamero spray service providers ime yomocho busongo organization yaitonige ko erimisha baremi igoro yoboremi obuya na gutumia mariogo aramaya akorwa se company ekoro kupea pia naende twasomia baremi about the current technology gocha irinda baremi banyare ko baba okoro boremi bwabo buya irinda banyare ko baba konyora masao aramaya Kurengana na watani abo niko baherero byo kwirenda asoko eboya nabo igochinchira chekerero kibonetse ekeraba gukora imirimo yabo abamoro chega bakoro kunga spray service providers niko tuboko ba training na kibabwe na tego tumia mariogo abamogo niko na kibabwe na tego spray na kibabwe na tego protect ekiagere twanyorete nga omore mikerachire ya agrovet yogorerio eriogorire very effective but tamaitu na kuritumia through this training stoko ba abaniko bare well informed bamaite na kibago tumia mariogo ayo na kibago ente konya pima bia erindo more mitakonyara ko basara na ende amariogo ari takonyara go ifta mu affect omoberoye Chinga kichiga abari baganditse kuyariganya erigo simekani go babori go tumeka mariogo gabwenda tebune roundup erio okonya emigonde yabo aso kuyariganya gusimeka Echine chinga kichingia chia baremi bago prepare emigondo yabo so that basimeke enga kiye gusimeka Nko advice tora baremi batumia roundup ne ryogo liko tikorema instead yogo tumeko obokombe kikwa siare roundup nabo konyara gusimeke bituma byao gose chingende cyago aso mugondo uri gwasiara yo buno borimo esauri roundup tebwati effect yo endeyon spine banensi nini aseliroba ebyo mbebyo niko bono baina na ebintu abyo kwirenda ekera bagosera mariogo twabaira gloves twabaira the face mask twabaire na the goggles echibago chikonyara ko baba bakoraki bagotumia kufundisha aba bari magaito so that bakonya baremi ali asebinyoro twabaire protective gears nebintu binde no bosemi ububago chiko konyara kwa abarimi bari binyoro gatialia ekero egatia bari banyora maigeria iga bagokira morkeria yo na kwene kimechando ire bagwetera namba chiko semia barimi erio baikirania borimi obuya nabo igobetanga kurwasa maroire akorwasa mariogo yo gosierra bune roundup na kitwacha igara yara muna SSPs twegeriwe tumanye twira nego chekenyoro tunyago batoko batebi nganki batakere gutumekerio na ningi batakere konyora mariogo aramaya bukorutwa chagete 2017 muna SSPs waliko bago twegeri botambe na gotosemia muna tukonyaga batokorenda abarimi baito tibanyago bakonyora mario amarwira ao patali gotumeka chi protective gears muna bono neta keiro muremia nyako bagakonyora chibuguti chia chingia muna ko takira beke overall yae ata kira beke chi crops chiae abeke birore abeke mask na nda tubo mutu abuya atara chikobaga ko kago siarira eriogo na tobe ko boremi boito bobo egete kyomo gonga ese Kenya kena gitogo tamerete tonyore ndaga nya batokuragira twasomi unga kitoko manyama ngana dosage ekara toko tumeka mariogo ito twasoma mangana expiry twama we protect erinda mariogo aritago to ikera atumiza ase mebere yaito antu a training unga kitoko eresera umuremi omanyerio nga kyakoriaka interchiareta results chire chingia tagwakerio overdose goso underdose we expect good results Reporter ya Oyo Minto TV kure kaunti ya Kisii Ritera na Pethuel Machin